Luag nkauj luag nraug coob kawg kiag na. Hnub no yog 2026, hnub no yog xiab peb. Cov ntxhais nyob hauv no pov pob kuj coob kawg nkaus li. Tus sawv no yog tus niam tais na, tus sawv no yog tus niam tais os. Thiam no pem puav leej yog tib co ntxhais pov pob nkaus xwb na, thiam no pem na. ເສຍຍ້ອນວ່ານ້ຳໜັກ ແລະ ເບິ່ງນ້ຳໜັກນີ້ອາດຈະແມ່ນນ້ອຍກວ່າເນາະ, ນ້ຳໜັກອາດຈະແມ່ນບໍ່ແລ່ນເຂົ້າກະສັ້ນກວ່າເນາະ, ກະສັ້ນຜົນຕໍ່ການຊົນງົວເຂົ້າງົວຊົນບໍ່ໄດ້ເນາະ. ກະສັ້ນຕໍ່ໄປຄູ່ທີສາມ ງົວຂອງເຮົາ ຕຸກເຢຊູ ແລະ ງົວຂອງເຮົາ. 2026 peb lub tshav pob Mường Lát Xos no kuj lom zem kawg kiag. Tus ntawm no yog tus niam tsev na, tus niam tsev es kuv muab nws lub mos yim thaij xa rau sawv daws pab nrog saib hauv no. ຄູ່ທີສາມເດີ ງົວຂອງເຢຍ ຕົງເຢຕົງ. ເອົາ ສ່ວນສີຊົມພູເດີ ຄູ່ທີສາມເນາະ ຄູ່ສຸດທ້າຍນີ້ກະງົວຂອງຕົງເຢຊູເນາະ ສ່ວນມີຊື່ວ່າກາຈູເນາະ ສ່ວນກາຈູຂອງເຈົ້າຊື່ວ່າ ເຊີນເຈົ້າຂອງງົວເນາະ ເອົາລົງເດີເນາະ. ເອົາ ຂໍຮຽນເຊີນເດີເນາະ ເຈົ້າຂອງງົວທັງສອງໂຕ ຕົງເຢຊູກັບງົວຂອງເຢຍເກົ້າຊົງເນາະ ຢູ່ທາງໃດກະເປັນຄູ່ສຸດທ້າຍເນາະ ໃນລາຍການນີ້ ກະຊັ້ນ ຫຼັງຈາກສຳເລັດ Tag nrho thiam no pem puav leej tsis muaj txiv os. Tag thiam no pem tsis paub thiab. Es nej pov nej los lawv rub nej pov mas? Es txoj hlua no nej tsis yog lawv cav tab los? Xav mus nrog lawv txuag lus tas ntshe tsam lawv muaj txiv na. Peb lub tshav pob Lav Xos coob kawg kiag, lom zem kawg nkaus li. 2026 tawm plaws rau xiab peb rau hnub no lawm na. ເອົາ ງົວສອງໂຕນີ້ກໍເຄີຍມີຊື່ສຽງໂດ່ງດັງມາແລ້ວເນາະ ໄປຊົນຢູ່ວຽງຈັນ ຊົນຢູ່ເຊໂປນ ໄດ້ແຊ້ມມາແລ້ວເນາະ. ຮັບຊົມໄດ້ເນາະ ເປັນການງົວຊົນ.